кого? Про Соломона. Так, про Соломона что почитаем? Что знаешь, вы все Книгу царств. Так, читали, И вторую ветвь. почитали Библию про Соломона, вельми добре. Почитали Википедию про Соломона. Что еще? Все, так? Погоди. Что там сказали про царю? Песню. Угу. Давайте мы начнем с песни, загадаем, что у нас там, потому что нам все разумеется про Соломона. Того, что нам Соломон у песни называется «Як ім'я закоханого». Так? Згадується несколько разів. Хто пам'ятає, скільки разів? Соломон, он заходит все не випадково, заходит все не просто так. 7 разів у нас згадується Соломон. І давайте нагадаємо собі контексти. Так, ну текст у всіх є? Добре. Давайте 1-4. Здається. 1-5, так, 1-5. Угу. Читаем 1.5. Чорные яды Божие, дочки Єрусалимські, як шатри кидарські, як пологи Соломонові. Так, пологи Соломоновы. Далее что? У меня тут все некие. 1,7. Давайте. 3,7. Давайте. Вот лужа его Соломонова, 60 воерогов у него, и воерог Израиля. Чекайте, давайте мы зараз еще раз это прочитаем. Почнем, давайте мы с того с 1.1 говорим. Так, вот уже 1.5. Песня у Соломонова. Это нам самое важное, так? Бо якщо б нам, это вот я сказала одразу одну з двох головних речей, чому нам вельми важен Соломон. Одна речь, что Соломон это персонаж песни. Другая речь, что он у першым верші заявлений ось як той, хто має навпростове дочинення до этого тексту. Песня у Соломонова, что может значить? Что это автор? Это может значить, что это автор, это самое такое видовочное меркование. Что еще это может значить, против того, что это автор? Коли это песня у Соломонова. Может, яму присвечено. Это может быть ему присвечено, да? Это может быть, снова таки там, скажем, что? Про його, так. Он може бути от, менавіта як персонаж, той, хто переїхав ту пісню, так. Так. Незалежно від того, це герой історичний, чи це герой легендарний. Тобто є некий герой, у якого є така пісня, і от це таким чином називається цей текст. Так? Не обов'язково є літеральна ця пісня, а де ця пісня присутня. Бачите, різне прочитання може бути. Але справді Соломон заявлений на самому початку тексту як ось постать номер 1. Значить, справді, або персонаж, або той, хто склав гэту пісню, і про гэту пісню буде пісня, або той, хто просто автор пісні, або той, якому вона присвячена. Це цілком може бути так само. Тоді от ми з вами поглядели одразу про пологи Соломонові. Гэта як толькі от, дзяўчына пачынае пра сябе гаварыць, яна параўноўвае сябе па прыгажосці, весь прачыталі верш, она кажа, што чорная дыгожая, як шатры кідарскія, як пологі Соломоновы. Значит, адразу пологі Соломоновы даюць якасць для прыгажосці жанчыны. Ни много ни мало. Так? Можно было бы вот, з нашого пункту гледжання цяперашнього это може дивно гучаць. Значить, у його там така була пригажосť. Це вже було, як говорять, притча во язицях, да? Що так. це був такий Пологи Соломонові були
прыгожыя. Так. І гэта ўсім вядома. І яна заяўляе, што я такая прыгожая, як кідарскія шатры, як саламоновыя вологі. Вообще эталон красоты. Так, так. Что вот черное это черное, а вот пригожее. Поехали далее, давайте на 3-7. Двуствожие у Соломонова. 60 вояров вокруг его. Вояров Израиля. Угу. Девятое. Так, ну давайте спочатку сьомий поглядим, так? Ага. Что мы з сьомого верша доведаемся про Соломона? Што вельмі ахоўвалі яго. А кого так ахоўваюць? Ну, цара толькі. Так. Вельмі важна Ахана. кагось. Что? И Кахана. Ну, Нет. тут Ні, вельмі важна особа там. это супер важная особа. Так. Особа Ну, номер один. президента вось у сучасному світі. Так, в старожитном свете это король, конечно. Але 60 вояров вакол ложка нават. У сне ахоўваюць яго. То есть гэта сапраўды, мы адразу бачым, што Саламон гэта некая вось это самый важный персонаж. Не, ну я б яшчэ сказала, што ну, вельмі ж ён ахоўваецца ад усенароднай любові. Каб ужо ну ніхто не падышоў. Ну, бачыце, у старажытным свеце на всенародную любовь не претендовали. Ну, увогуле так. Это теперешняя Конкуренція это у нас теперешняя фраза. Так. Народная любовь, калі яна раптам была, она была абсолютно бонусом, якога і не чакалі, і не просили. І про демократию гаворка не ідзе, что все его обрали, все его хочут. Неважно. Ён робіць то, что робіць. І важная толькі магутнасць. Моц, з якой ён можа утрымліваць як сваіх людзей, так і ось у выпадку тых біблійных легенд про Соломона суседнія народы. Біблійныя легенды гавораць, мы яшчэ да гэтага дойдзем, што Саламон валодаў не толькі сваёю краінаю, а яшчэ і суседнімі. Значит, такім чынам ворагі ў караля заўсёды ёсць, і тое, што яго 60 ваяров ахоўваюць, зноў-такі гаворыць пра багацце. Пра багацце, пра моц, пра веліч, а любоў тут ні пры чым, бо адзін там можа праскочыць, так, хто заўгодна. І таму гаворка ідзе пра, зноў-такі, пра магутнага нейкага уладара. Саламон уладар. Далей 9 вы там ужо хацелі? Да, Паланкін. Паланкін. Зрабіў сабе цар Саламон з дрэваў лібанскіх. Так. Ну там і далей расказваецца, які там ён шыкоўны. Гэты Паланкін. Абілку золата. Пра дрэвы лібанскія мы мінулы раз казалі, як пра Лібан і пра эквівалент Эдэну. Але апроч таго, што Лібан эквівалент Эдэну, лібанскае дрэва самае дарагое, самае каштоўнае, самае якаснае дрэва старажытнага свету. Значит, зноў-такі гэта багацце. А вось пра гэтыя дрэвы. Я так зразумела, што якасні гэтых дрэў нічога не было, бо у кнізе каралеўств там гаворка ідзе, што там такі быў багаты, што дрэвы лібанскія яны сталі нават як сікаморы, што яны ўжо не былі такія каштоўныя. Пры тым, што дрэвы лібанскія прывозяць. Там не раслі. Прывозяць з Лібану, іх прывозяць з Лібану. Ну, Лібан это вялікі, Лібан гэта не адна дзяржава, гэта некалькі гарадоў дзяржаваў. Ну, вот у выпадку будовы храма гэта тырскі король. Лебанон, это нават есть термин Левант, это вся, амаль што, все усходняе Міжземнамор'е. А сапраўды больш каштоўнага за лібанскія кедры не было. Это дрэва, якое перажывала стагоддзі, тысячагоддзі, дрэва, якое было вельмі якаснае для самай складанай любой будовы. Все пабудаванае з дрэва лібанскага, але дрэва лібанскае это кедр, так? Мы казалі пра гэта. Это не любое дрэва з Лібану. Лібанскі кедр, да рэчы, не блытаць лібанскі кедр з сібірскім кедрам. Это зусім рознае дрэва. Сібірскі кедр – гэта сосна. Это зусім не кедр. Это зусім не кедр. Это іншая рэч. Это тэрмін придумаў, відаць, Петр I. Тэрмін – это кедр ліванскі, кедр сібірскі.
каб параўнаць з кедрам лібанскім па якасці, па дарагавізне, па каштоўнасці, па карыснасці пладоў і гэтак далей. То есть гэта кедр, сібірскі кедр, гэта хутчэй метафора. А я правильно зрозумела, што гэтыя кедры лібанскія, яны не раслі на тэрыторыі краіны Саламона, гэта той, што экспартавалі? Экспортовали. Это только экспортованное. И это додае... Ой, эти... Импортованное. Это импортованное. Это додае багацця королевству и куладару самому. Значит, калі згадывают в контексте либанского древа, это знов багацце, магутнасць. Знов яму толькі некие бонусы. Так? Далее 11-й. Ходите и поглядите, дочки Сиону, на царя Соломона у лямцы, яким увенчала его маці, у день веселья Ягонова и у день радости смерти Ягонова. Ну, тут ён у шлюбной венцы. Это, видать, не королевская корона, мать его увенчала. Він кожен год був таким венцы, видать. Ну, у яго ж там жонок там 700, здаецца. Так ён з гэтага і Нет, збагацеў. почекайте. Так тут про які? Почекайте. Вы, коли ласка, не плытайте зараз розные истории. Мы находимся у песни. Мы не находимся у книгах Ну, королевства. треба було казати, як ви це не читали, а то зараз Ні. все туди-сюди переноситься. Это очень важно, нам все попереносилось и все стало на свое место, потому что мы с вами працуем с текстом песни. Одразу давайте вот эту блатанину снять. Яким часом мы датуем песню? Мы уже про это казали на самом початку. Якого часу текст песни? Кто пам'ятає? Ранний текст і поздній. Поздній. Накольки поздній? Один из самых поздних текстов гебрайской Библии. Вот вы хотя бы это вы памятаете, это уже добро, так? Калі гэта самый поздний текст гебрайской Библии, як ён звязаны з гістарычным Саламоном, калі такі наогул быў? Гістарычны Саламон калі быў? 10. Это 10-е стагоддзе. Это пачатак усёй гісторыі Ізраіля. Саламон адзін з пачынальнікаў пісанай гісторыі Ізраіля. А мы говорим про конец пісанай гебрайской Біблії. Значить, у нас паміж гістарычным Саламоном, про якого гаворка ідзе у Біблії, у кнізе Каралеўстваў і у кнізе Хронікаў, і Саламоном з песні у некалькі стагоддзяў розніцы. 1000 годов. Ну, там не 1000 годов, это там, скажем, 5000. Ну, все равно много. Все равно много. Все равно конкретно много. И тому мы говорим про зовсім розные реалии. И вот тому мы на початку з вами висвітляємо, що може значить песня Соломона. Значить, коли говорка ідзе про вот то, что першее мы придумали Соломонова авторство, значит, это какое авторство? Это атрибуция, так? Атрибутованное Соломоном. То есть Соломон физично не может быть при всем жадании автором тексту, написанным праз 5000 годов пасля свайго жыцця. Так? Не можа. Значит, з гэта мы Саламона як рэальнага аўтара мы адмятаем, але Саламона як легендарнага аўтара мы нікуды не адмятаем, ён на месцы пакуль што, так? І нам трэба разабрацца чаму. Навошта? Значит, гэта вось гэтай рэчы. Таму калі вот мы зараз гаворым пра шлюб Саламона, мы не блытаем яго са шлюбам Саламона з кнігі Каралеўстваў. У нас може бути як мінімум одна причина. Може гэта не той Соломон. Так? Може гэта не про того Соломона гаворка. А тады про якога Соломона? Ці дакладней, теоретично могут быть розныя Соломоны, правда? Калі мы будем нават трымацца версіі того, што ёсць такі вот гэты парадыгмальны Соломон, і тады, калі нейкі персонаж праз
сотні гадоў называецца гэтым парадыгмальным Саламонам. Чаму? Так, значит, тады гэта штосьці гаворыць як пра гэтага персанажа, так і пра імя, якое яму прыпісваецца. Пра носьбіта, перша носьбіта гэтага імені. Так, значит, і вот нам трэба з вами гэтыя дзве рэчы. Па-першае, разгрэбсці, па-другое, зразумець. Чаму ён завецца Саламонам, як персанаж, і чаму Саламон, калі гэта гаворка пра гістарычнага Саламона, чаму гістарычны Саламон раптам фігуруе ў гэтым тэксце. Так? Ось, значит, вот гэта рэчы. Таму давайте зараз, пакуль што мы не блытаем розныя гісторыі. Нам гэтыя гісторыі трэба сабраць. Сабраць гісторыю пра Саламона разам. І тады мы зробім сваё падсумаванне і зразумеем, што чаму гэта песня Саламонова, чаму она так называецца. Бо мы ўжо бачым адразу, што Саламон, трэці кароль Иерусалимский, ніяк не мог быць аўтарам гэтага тэксту. Тым не менш, мы называем это песню Соломона. Ясно? Пытанне наше, так? Квест наш першасны. Значит, і таму мы пакуль што з гэтага 11 верша мы бачым, што маці яго увянчала шлюбным вянцом. І таму мы пакуль што ніякіх далёкасяжных высноваў з гэтага рабіць не будзем. Далей, дзе ў нас? Значит, 1, 1, 1, 5, 3, 7, 3, 9, 3, 11. Тады. Так, тады згадываецца загарадны дом Соломона. Это, давайте так само, это прочитали, это добра? Так. Про што гэта гаворыць? Зноў багацце, так? Зноў багацце і сапраўды маёмасці ў яго хапае. Это мы яшчэ раз побачылі. Далей, 8 раздзел, 11-12 вершы, по-моему. Про виноградник? Был виноградник у Соломона у Ваал-Гамоне, и отдал им виноградник вартовникам. Кожный приносил за плод его 1000 сребром. Мой виноградник со мною, 1000 тебе, Соломон, и 200 вартовникам плодов его. Вось. Это наши апошние 2 Соломоны. Что мы тут доведываемся про Соломона? Мы знову його бачимо як владара, як у нас тепер люблять сказати, стварав працовне місце. Вельми добре стварав, і не, поглядите, у його это не просто був виноградник, виноградников много, а який був дорогий виноград. Это значить, правда, это багаття, але це ще і якість вельми висока. Значить, ми щоб довідалися про Соломона, что ён могутный, ён уладар, ён богатый, и все, что ён мае, это самое лепшее, и то, что ассоциируется с Соломоном, это вот снова-таки самое лепшее. Вот как той виноградник, так, он приносит 1000 сребром за виноград, бачите, пригажуня саму себе порівновує з пологами Соломоновими по пригажості, так, значит, мы бачим, что это велизарный такий знак якости. Это вот то, що Соломон як бренд виступає. Як бренд Соломон. Можна і так сказати. Так само ми ще этого не сказали. Вот давайте, значит, с песней зразумела, что у нас и Соломон. Так? Что это может значить для самого тексту? Давайте подумаем. Кто он такий знутри этого текста? Богатый очень человек. Эталон. Еталон худший, так? От худший менавіта еталон. Бо тут, відаць, все багацце у такім тэксце, як гэты, можа быць метафарычна. Калі мы яго прачытываем не метафарычна, тады у нас адназначна кароль. Калі мы прачытываем метафарычна, тады гэта кароль, мой кароль, так? Тады гэта ён кароль для яе. Ён кароль ейнага жыцця.
То есть это вяршыня, якую яна можа сабе уявіць. Это самы лепшы, самы шыкоўны, самы прыгожы, самы разумны, самы багаты і все астатняе самы. Марк. Так. Ну, 60 ваяров вакол ложка, это все ж таки нечто не просто мое самое, ничто больше. Ну это же охраняет его, он же Ну, как алмазка. это ж не можно выставить храпом. Не, гэта не кожны чалавек. Гэта адзін у свеце чалавек. Ну, один, да. Ось. І гэта нам вельмі важна, што это сапраўды адзін у свеце, што ён тут нідзе не параўноўваецца з іншымі каралямі. Можа там вот у этого короля асірыйскага 77 ваяров каля ложка, так? Ці 60 сотень, напрыклад. Ну, так, ну, в любом выпадку это видно. Але ў любым выпадку называецца чаму 60 лічба. Калі у нас, мы з вами уже про гэта казалі не раз, але не гэтым годам. В Ізраїлі некалькі сістэмаў ліку, і в Біблії ми бачимо некалькі сістэмаў ліку. От сумерський лік, месопотамський лік, 60-річна система, у якої 60 означає якраз вельми велику лічбу. Повні, по сутності. Тобто 60, 70 так само може бути з гэтай же системой ліку, так? Але тут і 10-річна система єгипетська просочується у Біблії, і 60-річна система просочується. 60-річна вельми гнуткая. Там много вельми важных лічб. У 10-річнай там десятки, сотні тисяч тільки, так? Але і яны у нас есть, і вот гэтые 60, 66, 77, то, что помноженное на семерки, шестерки, вот это все у нас тут есть. Конечно, когда мы маем 60, это знову может быть метафоричная лічба. Это не значит, что вось на перші 60 различися, так? Это не обов'язково їх там вот ровно 60. Это значит, что знову таки, что ось так много, як тільки може бути. Это лічба того, что вот вся магчимая ахова у яго ёсць. Але глядзіце, гэта варта. И вот вы не здарма притягиваете увагу, вертаете нас у гэта. Это важно, бо глядите, варта означає апроч аховы яшчэ і пашану. Да. У дадзеным выпадку, калі гэта звязана з ложкам, пашана да чаго, і это не толькі варта караля, гэта і пашана да месца кахання. І таким чынам гэта зноwu гэтыя 60 ахоўнікаў каля ложка, калі вы гэта пераносіце на весь гэты вобраз любові, які вучыць у гэтым тэксце, то гэта максімальная пашана, павага да любові. Да любові, якая можа адбывацца на гэтым ложку. То есть гэта уже будзе, это урачыста, гэта прыгожа, гэта такое, вот это святарная дзея. Значит, гэта таксама вельмі важны момент. Вот это вот то, что галоўнае может взять с песни, потому что мы, само вот то, что мы теперь с вами поглядели, яно, в принципе, може не тычыцца ніяк реального персонажа з 10 стагоддзя до нашей эры. Але чаму яно называецца, калі ласка, Я в минулом разе вы разбирали, чему в Этаме сад? Які сад? Сад в Этаме. Соломону задробили. Я послушаю в Ютубе, если вы разбирали. Не. Вот тут у нас вельмі много розных мясцовасцяў называецца, калі вы заўважылі, много розных мястэчак і гарадоў. З якой прычыны? Зноў-такі з прычыны того, што ён уладар. Ён уладар усяе зямлі. То есть он может быть там, Так, там, это, там. и там вот мы минулый раз, адзінае, што мы казалі на гэту тэму, што калі мы говорим про ягоны виноградник, то это может быть у яго ён адзін з ягоных виноградник, не виноградник, а сад. Адзін з садоў, і на арэхавы сад, калі ласка, так? У яго адзін з садоў. У яе сад, гэта яна сама, это вот вся вот ейная прырода, это сад, быць садом. Для яго гэта адзін з магчымых, одна з маёмасцяў ягоных. Да? Мы зноў-такі ў гэтым бачылі, што у яго можа быць виноградникаў много, садоў много. І вот цяпер, калі мы глядзім менавіта тое, што наўпрост звязана з Саламонам у гэтым тэксце,
бачимо, що це знов-таки у його майомість, у його не просто майомість, а майомість найвищого гатунку. Те, що він має, це найвища якість. І таким чином, от як ви сказали, це ідеал. Це абсолютний ідеал. І у гэтым галоўная закладзеная ідэя. Вот што ён у нас Саламон менавіта. Вот мы бачим, які у нас Саламон, тому що знов-таки може бути розне, але ми бачимо, що наш Саламон гэтага тексту, це Саламон ідеал. Незалежно від того, це метафорично ці навпрост. Говориться про ягоне багаття, і велич, і могутність, і пригожості. Може бути і так, і воно нічого не міняє для розуміння самого цього персонажа. Він ідеальний король. А тепер нам треба розібратися, чому тоді Соломон. Що за персонаж історичний Соломон, коли його можна так назвати, так? Ну, давайте почнем, видать, с Библии. Значит, спочатку, так? Значит, вы у нас... Это у 3 книгах Соломон у нас основаны. Это первая и другая, первая книга королевства, альбо третья книга королевства по септуагинтским раскладам. Пам'ятаємо ту розницю в розкладах, так? Тому що, глядячи у кого, які є Біблії, у нас буде ця розниця. Це от відповідний тихотенько, єврейський, заходній варіант. Один Самуэль, другий Самуэль. Не хочу писать. Один королевство, другие королевства равно 1, 2, 3, 4 царства. Так? Значит, коли у вас белорусские Библии, например, сёмухи, альбо российские Библии, это вот эта раскладка. Коли у вас Библия, Библейное товариство на основе Чарнявского, альбо любые европейские, то в этой раскладке. Так, это значит, а с хрониками, там уже хроники, летописи, это уже зрозумело, что это. У нас будет и 1, и 2 хроники, летописи. Тут все зрозумело. А насамрэч у Біблії Самуэль все ж таки не книга цар. Значит, нас цікавить вот гэта, так? Ось. Вот гэта книга. И вот гэта ці. Так что, в залежності від вашої Біблії, це буде називатися ці так. Ну, насамрэч немає ніякого насамрэч. Насамрэч вони ніяк не називаються. И вот эта разбивка и назва, это позднейшая нашмат речь. Вот. И хтось йде за Септуагинтой, хтось йде за Масарецькою розкладкою. Але яны вот таким чином, это 4 книги, альбо 4 царств, альбо 2 Самуэля, 2 королевства. Это те самые книги. Так? Ну, давайте по Библии. Что мы ведаем про Соломона, что нам рассказывает про Соломона Библия? Так, забирайте окошко, моя Что Бог пообещал Давиду, что ягоный нащадок будет править и будет царом. Значит, давайте тогда с Давида начнем. Давайте начнем згадаем историю. Соломон, сын Давида. Давида Версалия. А Давид сам, кто такие? Мы уже згадували его всякого вот этих наших з вами зустріч. Он был другий король Израиля. Давид – другий король Израиля. Первый король Саул. Значит, Соломон, соответственно, третий король
і не просто третій король, а третій і апошній король Ізраїля як цельної монархії. Після смерті Соломона держава розпадається на дві. На Ізраїль і Юдею. Одразу. Причина этого распада паводле Біблії якраз у паводзінах Соломона. Реальная причина, ну про это казали не раз и не два ранее. Не, это не вонковые причины, это внутренние причины. Вонковые это вонковые іншие. Внутренняя причина те, що це зовсім виглядає так, що це різні народи. Одни кочевники, другие селяне. Одни земляроби, оседлый народ Израиль на полночи, интегрованный вот все в это усходнее Межземноморье, с теми самыми богами, с теми самыми уявлениями, с теми самыми текстами, с той самой литературной традицией. Другие – это намады, скотоводы, горные юдеи. И коли у Израиля это городы, умацаванные поселища, у юдеев это один только город, это Иерусалим. Один великий, серьезный город. Да? И юдея традиційно тримається віри у Яхве, як один спочатку верховного, потім одного Бога. Израиль от этой веры постоянно отпадает. Три королі тримають эту державу разом, і Ізраїль і Юдею як одну. Саул стільки, скільки мог, тоді Давид, який у нас застається парадигмальним королем на всю остатню Біблію, і син Давида Соломон, у якого інша парадигмальна роль, але він не хоче не так, як король. І після смерті Соломона сын Ягоны робится королем, и это королевство распадается на два. И оно уже больше николи не было цельным. Это завсёды буде уже Израиль и Юдея собі. А що тичиться Навуходоносора, якого ви згадали, спочатку Асірія нападає і захоплює весь Ізраїль, і залишається тільки Юдея з центром у Єрусалимі, а потім уже Вавилон, Навуходоносор захоплює і Єрусалим. Що тичиться Єрусалиму, самому про це криху казали. Єрусалиму держави наукол, що це за держава була, а то, що говорить Біблія, і то, що говорить археологія, це дві зовсім різні історії. Історії абсолютно не совпадають. То, що ми ведаємо з археологічних досліджень, это то, что это была совсем невеликая держава. Иерусалим был совсем невеликим городом на пару сотен человек, а не вот той роскошью, про якую мы в Библии читаем. И худшее за все, это справді больше, вогуле весь Израиль, это был як все навокольные держави городи. То есть Иерусалим як самостойна держава. Иерусалим не имел никаких... Город-держава отравливается. Ну, все усходнее Межземноморье, в принципе, так побудовано, як городи-держави. Месопотамия ранняя, вот Сумер это городи-держави так само. Да? То есть кожний город має свою велику територію, яка його підлягає, і вони, уладари городову державу, там беруться династичними шлюбами, воюють, там часом захоплюють один одного територію, там яку-нибудь на несколько вёсок, тоді назад відбиваються, тоді з'єдновуються некілька, можуть державу одну з'єднатися, тоді три можуть одну з'єднатися, тоді який-нибудь завойовник, все, там много новокольних держав, це процес такий, так, це політичний процес всього від Месопотамії до Міжземного моря. Це, в принципі, так було повсюди. Накольки ми собі уявляємо от тепер Ізраїль, Єрусалим з 10 століття, часов Соломона, це вот докладно так. Тобто це невеличкий город-держава. Що говорить Біблія про державу Соломона? Пам'ятаєте межа, откуда-куль вона була? Вона згадується кілька разів
От як уявляється обсяги Соломонової держави? Это перш-наперш гэта імперія. Так, это значит держава со своими ближайшими колониями. Да? И она от Эуфраты на усходе до Египту на заходе. Это вельми великая держава. Соломон, паводле Біблії, контролює велізарную державу. Гэта згадываецца шматкроці, прычым на ускрайках ягонай дзяржавы мір, то значит ён не заваёўнік, ён сапраўды кантралюе гэтую дзяржаву, але ён пашырае тую дзяржаву, якая дасталася яму ад бацькі Давіда. У Давіда была меншых памераў дзяржава, Саламон яе павялічвае, Саламон сапраўды робіць. Значит, такім чынам, паводле біблійнай традыцыі, дзяржава часоў Саламона – гэта пік, это росквіт дзяржавы. Яна самых вялікіх памераў і самага вялікага багацця. Значит, тут мы адразу бачым якую адпаведнасць нашай песні. Это самая вялікая, самая магутная, самая багатая дзяржава з цэнтрам у Іерусаліме, якая калі-небудзь была. Это менавіта дзяржава часоў Саламона. Значит, гэта вось это як бы важны пункт. Калі вот давайте мы зараз пройдземся больш падрабязна па Саламоне, але давайте мы згадаем наогул, з чым найперш асацыюецца Саламон? З храмом. От, ну добра, вы гаворыце з храмом, это вельмі важна. Это можа і найперш. Будова храму. Храм у Иерусалиме. Что значит храм у Иерусалиме? Мы про этот храм так само шмат разов казали. Храм, який потім розбирає Навуходоносор. Храм, який становиться абсолютно не тільки релігійним, духовним і, відповідно, політичним центром країни. Що він дає Єрусалиму і тому, що контролюється Єрусалимом? Згадайте, як ця традиція потім була перенесена у християнство. Тому що це, в принципі, старожитна вельми традиція. Статус державі надає храм. Чому це буде статус державі? Тому що це буде статус Богу, який ту державу аховує, так би мовити, так, які асоціюються з державою, або з городом. Ми це бачимо повсюди, ми це бачимо і в Єгипті, і в Сумері. Храм у городі – це якби центр, так, около якого город формується. Храм – це основне місце. І, звичайно, храм асоціюваний з одним Богом. І, звичайно, у сумерській традиції там вельми виразно – один город, один Бог. Ну, або буває один город, два боги, ці два боги на один город. Так? Але все одно гэты город асоціюється з гэтым одним або з гэтымі двома божествами. Значит, чим більше город поднимается, тим більша слава богам этого города. І наоборот. Коли от Вавилон узвышается уже так, что он робится центром света, то зрозуміло, що вавилонский бог Мардук робится творцем света. Не просто владарем свету, а творцем света. Статус Мардука меняется радикально. Тут мы бачимо таку ситуацію. Держава будується, формується так само з релігійним складником, як основа. Релігійний складник – це націоформувальний складник, так? Це зрозуміло. Тобто це основа держави. Значить, коли є відповідний храм Богу, це статус цього Бога. Гэта і вонкавыя, і на вонкі, і на унутр статус. От як ми весь час з вами казали про Соломона, що говориться у пісні, весь час все щось статусне, так? Весь час щось самое-самое-самое. Храм – гэта вершина этой статусности. От поглядите, наприклад, от паралель от уже з нашою історією, яку ви даєте. Знаете, як формуються на наших землях держави перші
Полоцкае княства, Киевское княство, там Новгородское княство, чым яны сябе аддзяляюць адно ад аднаго? Софійскімі храмамі у сваіх сталіцах. Софійскі храм – это Константинопольская традыцыя, але гэта зноў статус. Софійскі храм не можа быць, Софійскі собор не можа быць у паспалітым горадзе просто так сабе якім-небудзь. Але калі ўжо збудаваны такі, значыць гэта ўжо сапраўды это сувереннасць. То есть это яшчэ вельмі важны палітычны аспект. Это апроч рэлігійнага, культурнага, ідэалагічнага, гэта рэальна такі палітычны аспект. Таму храм это вельмі важна. Храма дагэтуль няма. Дагэтуль все, што мы маем адносіны з Богам, прысутнасць Бога, гэта вот такая нейкая нетрывалая канструкцыя, так? Это намёты. Это тое, што будзе тыпова для намадаў, але гэта тое, што у семіцкай традыцыі успрымаецца як вышэйшага статусу за палац ці дом. Гэта вось намёт для Бога, таму што намёт, якby ён не мае тых от муроў, у якія ён заточаны, ён вось ён ёсць, вось ён няма, якby весь свет сябе можа ўмяшчаць. У той час як палац, это вельмі добра акрэсленая межа, ці дом. І першы, хто будуе сапраўды рэальны храм, рэальны з мурамі будынак для Ягвы, это Саламон. Саламон фактычна мяняе статус сваёй дзяржавы. Дзяржава з храмам у цэнтры гэта зусім не тое, што дзяржава без яго. І гэты храм застаецца адзін, мы пра гэта таксама ўжо шмат казалі, храмаў не можа быць 2 ці 3, ці 10 ці 15, он можа быць толькі адзін. Храм толькі адзін. Прычым, што храм это асобная тэма, мы не будзем зараз вамі это зачапаць, бо это тэма вельмі важная, бо песню яна ніяк не зачапляе. Гэты храм, якby там от ён, вся яго канструкцыя вельмі сімвалічная. Ён заўсёды у традыцыйнай літаратуры асацыюецца храм як мадэль сусвету, але гэта яшчэ і чалавек, гэта і мікракосм, і макракосм, якія сыходзяцца в адно, гэта вельмі шматслойная, вельмі складаная сімволіка ў храма, і якраз асноўны прататып любого храма – это храм Саламона. Той, які быў знішчаны будаўнымі каменцамі. Таму гэта, што вы згадваеце храм, это якраз вельмі добра. Але што яшчэ? Калі мы гаворым Саламон, у любым кантэксце, у любым рэлігійным, культурным, гістарычным кантэксце, што мы згадваем? Царицу Сапскую. Печатку. Што? Печатку. Ну, бачыце, пячатка. Добра, давайте мы гэта згадаем каралеву Шэпскую. Так. Пячатка. Добра, але это больш прыватныя рэчы, а больш агульныя рэчы? Мудрость и притчи. Мудрость. Это номер 1. А номер 2, вот 1 и 2 заменяльные. Притчи. Приповести – это тексты. Это не только приповести, это тексты. Это будет номер 3. Вот это дали Бог мудрость номер 1. Номер 2, номер 3 – это будут тексты. Мы зараз про это поговорим. Номер 4 – храм. А будет 5 – 2 и 3 тексты? Нет, 2 мы еще не назвали. Мы про его уже казали сегодня. Про 2. Богатство? Конечно. Это легендарное богатство. Это богатство короля Соломона. Это легенда сучасного света. Уже еще что згадаете? Это мудрость, это богатство. Про богатство мы зараз больше не поговорим про эти легенды, откуда они берутся. Что вы хотите сказать, испытаться? У меня есть 7 пункт. Не, коли ласка, потому что это далеко не все. Что улада великая. Это улада. И шматонство. Але не просто улада. Это не просто улада. У его незвичайная улада.
Ну, ад Бога яго ўлада. У яго ўлада ад Бога, але па вялікім рахунку у любога караля, які сябе паважае, ўлада ад Бога. Яму Бог наўпрост з'явіўся, і ён сказаў, што ты будзеш каралём, я табе дам, ты папрасіў толькі мудрасці, а я табе дам і ўладу, і грошы, і ўсё, што там пасуе да твайго стану. Так, але это нічога дзіўнага ў гэтай легенде няма. Ковчег? Что? Нет, это уже... Он еще сказал, что ты больше мне не подчиняешься, у тебя свобода там наказывать або миловать, ну, не возвышая на свой узровень. У яго ўлада большая, чым звычайна у монархаў, нават у тых, якія ад Бога атрымліваюць сваю ўладу. Але у яго яшчэ... Такі запавет, што ён павінен слухацца толькі Бога. І ён не павінен яго парушаць. Глядзіце, я пра што куды скіроўваю. Скіроўваю туды, што Саламон абрастае легендамі, якія нічого супольнага не маюць з біблійным тэкстам нават. Не толькі што з гістарычным персонажам, таму што, бачыце, вы эту пячатку згадалі. Пячаткі Саламона няма і блізка у Бібліі. Пячатка Саламона, гэта можа, ну, уласна, сам символ, это может дзесьці першае стагоддзе, а пячатка Саламона это вовсе сярэднявечча может быть. Это мусульманскі час. Так? То есть гэта зноў, да Бібліі это нічога не мае. Вот мы зараз будзем таксама пра эту каралеву Шебы гаварыць. Мы пачытаем, што ў Бібліі сказана, і што, скажем, мы пра яе ведаем, та ниадкуль, да? Легендарная мудрость, легендарное богатство, легендарная ўлада. Чым яна легендарная? Яна у яго асаблівая. Звычайна каралі гэтай улады не маюць. І людзі гэтай улады не маюць. Гэта улада магічная. Ён уладар над дэманамі. У Коране ему дается улада над джиннами, ифритами. Джинны, ифриты и всякие іншие. Это у мусульманской традиции и всякие разные демоны у еврейской традиции. У его улада над небачными силами. Причем над силами и зла, и добра. Я напишу над демонами, так, как было просто. Але под уладой над демонами мається на увазі любые. Ну, духи. Любые духи, да. То есть это не звычайная влада, это не просто королевская влада. Это не просто там, як там який-нибудь могутний єгипетський фараон, там ці король Вавилону, ні. У яго яшчэ это такая эзотеричная влада и духовная. Соломон незвычайный король. И з гэтым якраз так само звязана у яго вялікая магічная сила. И то, что вот хлынуло уже у средневечья особливо, это разные, связанные с именем Соломона, всякие там это магичные ритуалы, амулеты, знаки, много. Это все связано с Соломоном, Соломон еще связан с магией. То есть это еще и магия. Вот влада над демонами, это то, ось, магия. Мы сюда напишем. У Библии ничего про это нема. Але у легендах вельмі много. Что тычыцца текстов, мы еще давайте, мы вот их проскочили, пошли себе далее. Какие тексты? Какие тексты? Там мудрости, які він виказував. Так, давайте. Може яшчэ з гэтага што-небудзь згадаецца, не? 8 пункт. Так, 8 пункт. Які? Соломон автор средней общеобразовательной школы для этих маленьких обезьян. Яких? Легенда. Яких дзяцей? И он собрал детей разных мов, как они тлумачами, переводчиками зробились, запер их у своем саду и казал, что праз некалькі годов будут адукаваныя люди, якія будут ведать некалькі мов. А потом, когда я чинил ворота, выбежала стая обезьян. И тогда он сказал всех детей учить взрослым. Ну, это вядомая легенда, но это так само не, это так само сярэднявечна. Я ніколі не чула, как она Соломону атрибутавалася. Яна, як я яе ведаю, яна звычайна, это была спрэчка паміж
китайськими, і єврейськими і грецькими мудрецями, чия мова найстаріша і найголовніша. І от ідея була, що на якій мові перші діти заговорять самі, от тая мова і перемагає. От тоді справді тих дітей кудись висадили маленьких, ну і вони не заговорили ні на водний. Стали обезьянами. Ну, это так, они не научились То есть говорить. этого заповета, как учить детей, в Библии нет. Нема. І я про атрибуції до Соломона інтелігента ніколи не чула. А Соломонов суд Ну, есть у Это Библии, мудрость. як він это мудрость. Это мудрость. Ее, да, мудрость Соломона, это правда то, что это как раз это библейный один есть эпизод и целая куча библейных эпизодов. Давайте с текстами. Значит, какие тексты приписываются Соломону? Екклезіаст, Ну, так, приповісті, це добре, що ми з їх почнемо. Чому ми з їх почнемо? Тому що це старіший текст. Тоді наша з вами пісня пісню і Екклезіаст. Про Екклезіаста мені ж того зовсім не казали. А это того самого часу текст. І яны вельмі звязаныя паміж сабою песнями Екклезіаста. Гэта і то, і другое ніяк не може бути зв'язано з Соломоном з усім. Яны вельмі розныя по своїм характері, але яны представляють в певному сенсі два боки одного медаля. Екклезіаст говорить, що все марність в цьому світі. Песня говорить, все марність, а прочее дуже місце. Это як би ось песимістичний і оптимістичний бок світоповоду. Пісня пісню і Екклезіаст. Пісня пісню знаходить висті, Екклезіаст этого висті немає. А приповісті это не представляете? Приповісті у вас воно так і буде видати, якраз у вашій Біблії, після псальму одразу, поглядите. Книга Висловий. Вислов'я, недобрая назва. Недобрая. Притчи, висловия, а тут еще есть и приповесть. Ось, притчі, вислов'я, приповісті, як вам більше подобається, це все те саме. Так? Вот гэта вось книга приповісті у Соломона, гэта якраз это вот самый основный, центральный текст так званых книг мудрости. Все это традиции мудрости єврейської. Там не сапраўды, там вислов'я это назвать тяжко, потому что есть як вислов'я, есть надто великие для вислов'я тексты внутренние. И это все про вот такие вот про человека, поводины, и куда они приводят, что доброе, что кепское в этом свете. Но здесь и сказано приповісті Соломона, сина Давида, царя Израильского. Вось. Что мы бачим и в песня-песню. Песня-песня Прямое указание. Соломонова. Так? То есть это просто, что в это писано, не Соломон писал, так само особо не понимаю. Еще что? Это не все. псальми некоторі. Есть псальмы. Псальмы Соломона. И немало. Jeszcze у католицкой и православной традициях, в отрізанні от протестантской, уваходить у основную Библию, протестантской и єврейской. В єврейській зовсім нема, в єврейській Біблії зовсім нема. У грецкой Библии есть, и в Старом Заповете католицкой и православной версии есть. Значит, вот тут у меня не будет, потому что, конечно, книга мудрости Соломона. Я ее сюда запишу. Вот, и она так и зовется. Так само, як і книга мудрості Соломона. Это текст прикладно першого стагоддя. І текст, вероятно, от самого початку написаний по-грецьку. Значит, у єврейській Біблії этого текста и быть не может. По нескольких причинах. На по причине, потому что он вельми поздний. Але и по той причине, что этот текст не был написан по-єврейську. Это грекомовний текст. Это вельми цікавий текст.
у ёй Саламон фігурує ще як астроном. Гэта яшчэ не ўсё. О, добра, вельмі добра. Я думаю, что-то я ничего не вижу. Ні, тут повинно бути. Потому что слива съедена. Нет, тут книга мудрости Соломон Мюзгу. Книга мудрости Соломона. Это вот у меня не будет у Сёмухи, а у Но вас у меня будет... тоже не написано, что это книга мудрости Соломона. Вот книга мудрости у вас будет, у меня не будет, потому что это только 39 книг протестантского канона. У меня мудрость есть. У кого каноны католицкие альбо православные, во всех будет книга мудрости. Книга, якой не буде неугодной Библии, але так само вельмі вядомая, это Тестамент Соломона. Как? Тестамент, заповед, коли хочете, так? Я напишу тестамент, коли хочется. Тестамент Соломона. Это еще позднейшая за мудрость, это 10-3 століття текст. Самый вельмі цікавий такий текст. Гэта тэксты, якія вы паглядзіце. Кнігу прыповесці мы не можам датаваць усім. Это вельмі цяжка, там тэксты рознага часу, сабраныя разам. Вось у нас пачынаючы ад 4 стагоддзя до нашай эры, до 3 стагоддзя нашай эры, розныя тэксты, аўтарам якіх называецца все той самы Соломон. Чаму он называецца аўтарам этих кніг? Потому что гэтыя кнігі неяк звязаны з некай традыцыяй, з чымсьці з гэтым, так? Само собой зразумела, што кніга, у якой аўтар Соломон, будзе мець зусім іншы статус і рэпутацыю, чым кніга, у якой які-небудзь зусім іншы аўтар. Значит, так як у Соломона ёсць гэтая аура мудрасці, гэта будзе надаваць вагі кнігам, якія звязваюцца з ягоным іменем. Так як у яго ёсць там гэтая аура уладарання над нябачным светам, гэта таксама будзе штосьці дадаваць, так? Значит, зразумела, так, што вот гэтыя кнігі, якія ўсе до Соломона ніякага дачынення не маюць, Соломон і не падазраваў, калі Соломон новый гістарычны персонаж, Соломон не падазраваў, што ён такое калі-небудзь напіша пра гэтыя даўнія стагоддзі і пасля сваёй смерці. Але, бачыце, гэта сапраўды тэкстаў многа, якія атрыбутуюцца Соломону. І гэта важна, таму што вот такіх вось персонажаў, якія пішуць тэксты, іх не так много у старажытнай гісторыі. Я читала, як Гермес, так само я Гермесу писала, лише що ви Трисмеїст у сенсі. писали. Так, і ці писав ён наогул, і ці быў ён наогул. Так. Так і ёсць. І гэта такі лёс і ў сярэднявечча быў. У сярэднявечча зусім да аўтарства было стаўленне такое. Альбо ніякага аўтарства, альбо аўтарства якога-небудзь такога вельмі значнага персонажа, кшталту Соломона, так? А у старажытным свеце не так много было вось таких вось як бы плённых аўтараў. Скажем, сама гебрайская Біблія на гэта паказвае. Вот калі мы з вами глядзім, напрыклад, кнігу Ісаі, да? Это книга пророка Исаия, она у нас як одна книга. Это минимум 3 книги 3 розных часов. Зусім розных часов. Минимум 3. Чаму другая и третья представленные до першей? Потому что у Исаии была репутация. Потому что Исаия писал вельмі прыгожа, вельмі натхняльна, и гэта за ім было замацавана, и книги, якія пісаліся пазней, приписываліся Исаию. І от ми в самой Біблії бачимо эту традицію приписувати тексти некому вельми важному автору. Ну ладно, ну 3 книги приписані Ісая, тут бачите кольки? Бачите, який письменник був? Ми не ведаємо, чи він писати умів. Ну, а просто, що ми не ведаємо, чи він був наогул, так? Але у нас нема свідчення
історичних про те, що Соломон був. У нас їх нема. Ну, скажем, настільки поширенная легенда про Соломона, що ми повинні уявити, що некий чимось яны згенеровані в этой легенде, що некий персонаж був. Але хто він був, який він був, що він умів, що він ведав. От бачите, коли сапраўды гэта, наприклад, був Єрусалим, город-держава, і сам город був на пару сотен чоловік, а мы рассказываем про империю велизарную, богатую, причем здорово богатую, там вот можем згадать ему штогодовая данина, яку ему платили сусідня держава, складала 666 талентов. Велизарная сумма. И тут ось бачиться, що от він вельми такий автор многих и многих текстов. Габреи придумали. Это не только габреи так робили. Это родили не только яны так. А тут ясно, что придумали. Ясно, что придумали. Это питание, чему придумали. Да? Для своей значности. Вот, что тут некая вот звышзначность есть у этого персонажа. Вот очень нравится. Это вот то, что вот я хочу, как вы побачили. Что он не просто значный, что не просто вот такий вот некий був відомий добрий герой. Бачите, у Давіда є псальми, атрибутовані Давіду. Давід співав. Давід, як артист-грайкер, так? І він співав. А ці писав що-небудь Давід? Ми не ведаємо. Ми маємо п'ятикнижжя, атрибутовані Мойсею, і маємо книги пророків, які атрибутовані конкретним пророком. А все остальное Соломон. Все остальное писал Соломон. Все, что не має якого-нибудь імені, тому що це такий ось один універсальний автор. На всі часи, на всі стагодці, на всі тисячогодці, вот той, хто пише всі самі ліпші тексти у світі. Мне думается, что наоборот. Они просто тексты існували, але люди ховали их. Ім'я ховали его автора, потому что это было то, что выжимка з Библии, як би коментар Библии, як би завет, який не основан на пятикнижии, а просто человек, царь, потом выкладал это все по-иншему. А это же хлеб был этих святоров, как читать Библию. А тут для простых людей текст, який написал царь. И тому, когда тексты эти находили, они находили их, перекладали на грецкую мову, и они отримали ім'я Соломона. Може, на самом деле Ні, ім'я Соломона возникає ще у єврейських текстах, у єврейськомовних в оригінальних текстах. Вот что тычется приповестью, песни у Экклезиаста, и что тычется, а мудрость Соломона, да, вот грекомовний текст, он пишется, это текст по-грецку написаний. Так що, бачите, що Соломон – це сапраўды універсальний автор, ще не тільки всіх стагоддзів, а ще й всіх народів. Можна просто некий титул, як Христос, як Будда, ну це ж не власне. Що тычиться їх? Так, як він фігурує у Біблії, це ім'я. Це власне ім'я. Так? Соломон – це власне ім'я. Шолмо гэта звязана з гэтым корень щемлямет мен. Корень, який значить несе гэту ідэю быць мірним. Адсюль же ж і слово іслам. З гэтага ж кораню. Гэта Ірына, толькі па-гебрайску. Соломея, напрыклад, так, вот жаночий варыянт, Соломея, то самое, что Ірына, толькі што па-гебрайску. І гэта, вот, скажем, гебрайское слово шалом все ведают, так? Есть вельмі дзіўны верш Максима Богдановича «Ой, чалом тобі, чалом, Беларусь».
Ведаеце гэта верш, так? І этого як бы чалом тебе чалом Беларусь, это паклон, прывітанне, гэта не з лбом звязана. Это хутчэй за ўсё беларуская адаптацыя шалом. Татары жили, у нас уже там и Гебраи. габраи жили. Траціна насельніцтва у нас гебраи, якія казалі шалом. Все віталіся шалом. Я думаю, Шалом Ну, а только говорить ще говорили, є а мы салям шалом. алейкум, так само що говорить. Ну, якщо ж Салям говорить алейкум. салям алейкум, А то это я то над самое ними слово, подобне. это то самое слово, только это арабское. Салям – это шалом. Это то самое слово. Это в это же самый план. Що іси, як ви вже могли зауважити, вони вельми часто взаємозамінені. В одной мові так, в другой так. В одной що, в другой сам. В близьких мовах. Так що гэта імя, яно на титул ніяк не тягне. Титул криху інший. От титул, який знов-таки возникає вже позднее. І от то, що от як ви кажете, що може це все от Соломон, це хоча за все менавіта от з гэтым іменем. Це імя, на якое от накручена гэта все ідея гэтай величі, могутності, тими на гэтым свеце, багаття, текстотворчості. І гэта все зв'язано менавіта, все Соломон, це все не титул. Але у самого Соломона, ми коли от до чарки дойдемо, тоді можемо, ну, може, тоді по черзі пойдемо, так, де ми ще що ми пропустили. З мудростю, от з мудростю, який у нас епізод біблійний відомий? Суд Соломона, вот то, что вы сказали. Что на этом суде отбылось? Ну, две женщины пришли и стали спрашиваться за дитя. Одна потребовала отдать ей дитя, а другая сказала, что это яе дитя. Ну, там так здарилось, что у одном доме жили две женщины, и у одной было немовля, и у другой. И одна приспала свое дитя, и вночі подменила, мертвого поклала, ну, там іншій женщині і забрала живого дитенка. І ось вийшла спричка за то, що є дитя. І цар сказав, ну, візьміть меч і розрубіть пополам, хай кожний буде по полові дитяті. І маті дитяті справді, вона сказала, ой, нехай забирає, тільки як дитя було ціле. А другая сказала, ні, рубіть, хай ні мне буде. І тоді цар сказав, ну ось та, що відмовилася, та і справдна маті. І всі були уражені, як він розумно Як він мудро це все розважив. И вот это один только эпизод. Так, больше у нас эпизодов Соломонового суда у нас нема. Эпизод показальный тем, что король насамрэч робит суд. Это так само з'ява старожитно-близкосходнего всего региону. Найвысший суддя – это король. И это штоденная праца короля. Робить суды. У Єрусалімська ситуація яще якби більш виразна в цьому сенсі. Бо починається все, коли нарешті Ізраїль завоює Ханаан, завоює обіцяну землю і там і сідає, і утворяє свою державу. Державою керують судді. Королів нема, тому що ми про це так само шмат разів з вами казали. Король – Бог. Один король – це Бог. А тут вот самое головное, что треба разваживать справы человечие, и для этого обираются судьи. Ажно покуль народ не починає потребовать у Бога, дайте нам короля, как мы были как все народы. Вот это велизарная ирония проиграется, что они как раз обраные, и обраность показана тем, что их нема короля, как во всех народах, потому что король у их сам Бог, який створив небо и землю. А вони потребують бути, хочуть бути як усі народи, і відмовляються від своєї обраності. Ну і тоді вже Бог згаджається зробити те, що вони хочуть, і тоді першим помазаним королем робиться Саул. І тому судити – це перша функція того, хто керує народом. І вона перекладається автоматично на короля. І король щодня, там, ну, не щодня, розклад, в залежності вже там, яка монархія, якого поміру,
Там, коли сапраўды маленький город дзяржава, зусім маленький, то там король будет сидеть, и вот там скажем, ад ранку до обеда будет приймати людей, які будуть приходити до його за своїми справами і розважувати ці справи. А там потім займатися іншим чим. Коли велика монархія, тоді, звісно, король делегує цю справу комусь. Ну, бачимо, що Соломон судить сам, що до Соломона на суд приходять. Соломон займається судами. Це от вельми добрий показчик якраз от того, що він, хоча й за все, король невеликої країни. Ці ще згадується, от я ще, що я вам казала, що є якби велике розходження поміж біблійною історією і археологічними звістками, але тим не менше археологічні звістки, я лише що підтверджують цю історію, щось інше. Там не конкретно Соломона, так, і не конкретно щось. Коли ви пам'ятаєте, у Соломона було вельми много коней, вельми много колесниць, 12 тисяч коней з вершниками, так, у його було там кілька 1400 колесниць. І він ще, от, до речі, от храм, до храма, це, звісно, це самодостаткова річ, але от як можна 4А, там 8 пунктів написати, це можна і 8 пунктів написати. Він є ще будівник. Він ще так само парадигмальний будівник. У гэта уваходить будовля храму, бо гэта головна його будовля. Але що він будує проч храму? Палац. Палац. Угу. Что вы сказали перше, хто? Город, він не город, він городи. Він будує крепості, будує городи, будує палаци. До речі, хто пам'ятає, коли він храм будував по часі? 20 років. Ні. Про власне храм, там 20 років це було б куди більш реально. Сама будовля за 7 років. Якраз таки вельми хутка. І це так само не здарма. А написано у Библии 7, да? Палац будує 13 років. А чому храм 7 років? Якая? Сакральная. Якая? Сакральная. Что? Не просто сумерская, не просто сакральная. Для будовли. Что за 7? За лічбу 7 було збудовано. Сім Створення Творение света. Воля. Світ збудований в лічбі 7. І храм, який є моделлю цього світу, так само збудований в лічбі 7. То есть это не просто такая, значит, вещь. Палац уже, коли ласка, 13, так 13. Палац, то есть палац. Потім ще так само згадуємо, він збудував палац для дочки фараона. Пам'ятаєте, так само є така згадка. Хто була дочка фараона? Не, я забыла. Ні, у неї немає імені. Вона була жонкою Соломона. І вона була жонкою. Жонка, да. Так. А, вот 9 номер очень важно написать. Я мне его сюда сверху поставлю 9, коли вынесу. Против этого жонки. Жонки, зараз мы найдем. Сами не згадали, жонки это что-то так само вельмизначное. 700 штук, конечно. Во. Бачите, 700 жонок. І 300 И 300 наложниц. Значит, разом Украину. 1000. Это ее снимок. це були не 7 А ён вельмі кахаў там было написано, что яму вельмі подобались Вот глядите, это так само, вот мы зараз сбились с королевства на жонок. Кахав – это оправдание библейное. Вот чому ми згадали, ми з будовника натуральним чином перейшли на жонок. Давайте спочатку ми з будовником скончимо. Масонские легенды отсюда. Отсюль. І Соломон як так само менавіта парадигмальний будовник, так? Згадайте про масонські легенди імперські. Ну, по-перше, тамплиер, ну, бачите, з тамплиерами історично так, перші Так. проявилися.
и они называли себя рыцари храма Соломона. Рыцари храма Не Соломона. просто некого там Так. храма, а искусственно, это верно. Мгм. И Ні, ну там було тільки два варіанти. Храмів було історично два. Храм завсюди один, тільки в Єрусалимі, тільки це центр світу. Але був храм Соломона, який був знищений Навуходоносором, і цей храм був відновлений після вертання з Вавилону. От починається відновлення під керівництвом Езри, і який достояв до 70-го року, коли його знищили римляни. Гэты храм добудоўваўся, ад гэтага храму от мы дагэтуль маем заходнюю сцяну, якую кароль Герат дабудаваў, якая цяпер это мур плачу, так? Вядомая в Иерусалиме. Тое, што вот засталося і мы их называем его другі храм. І мы весь перыяд называем перыяд другого храму, потому что это уже як бы постбіблійны па стварэнні большасці тэксту. Хотя насамрэч это перыяд другого храму, калі ствараліся все асноўныя тэксты. Так? І так што у тампліераў было два варыянты. Храмаў было гістарычна два, першы і другі. Храм Соломона і другі храм. У другі мы не называем его ніколі храм Эзры, мы называем другі храм. Храм Соломона і другі храм. У іх менавіта храм Соломона. Чаму? Они докопались. Да. И они там нечто доследовали. Ну что они доследовали, конечно, не зразумело, и они доследовали на храмовые горы, где А по сейчас невозможно традиции. на храмовой горе. Теперь нет, там Ну, копать так вот, станция ворот. они докопались до храма Соломона и привели туда. Мгм. Ну. Отсюда и богатство. Ну и отсюда легенды. Отсюда легенда. Ви якби не спішаєтеся казати про откуль багаття. Багаття там було, його можна просочити по чеках, откуль багаття було, коли майомість свою покидали. Але отсюда легенди. І легенди, причому тамплієрські легенди, вельми великої ступені езотеричні. Ну там нема такого, ось тамплиери, они же не покинули ніякого там богослова відомого. Ні. Там, ну, скажем так, нема персоналия, ее столько... Нема. Слушно, з тамплієрів персонаж тільки апошній великий магістр. Жак де Моле. Все. И пятница 13. Да. Это слушно. Нават заснавальнікі, яких було 9, і то. Перший, нечто, Ні, яны все зв'язані ще з Готфрієм де Бульйоном, але гэты Готфрі не був тамплієром. Він був королем Єрусалимським. То есть, насколько я памятаю, из этих 9 человек, які попросили, как их об'єднали некий орден, и они вельми шмат годов заставались только у девятеров. И они не набирали там братов, послушников. І ось вони які там справи свої робили в Єрусалимі, але потім нечто здарилося, що потурбувалися люди. І вони почали приймати себе людей. Так, і ми ведаємо, що з історії ми ведаємо, це правда, тамплієри розрослися, вони були такою трансдержавною державою, європейською, транснаціональною корпорацією, в сенсі, вони придумали банківську систему, яка доготові існує. Это то, что мы ведаем. И мы ведаем тут трагичное знищення тамплиеров, після якого зосталися легенди. Легенди якого класу, якого кшталту. Знову багаття тамплиеров, які шукають дагетуль серед багаття що? Що серед багаття у тамплиеров? Самые такі речі. Це святий Грааль. Так? Апроч Святого Граалю є ще от з Соломоном зв'язані речі. Святий Грааль ніяк не зв'язаний з Соломоном, але там є ще те, що в інших легендах Соломону приписується куфр заповіту, звісно. Це все так само, що проходить праздники тамплієрські легенди. Але саме ще головне, що зостається, це некое вчення, так? Некая мудрость, все, що ми бачимо тут. Багаття, мудрость, улада над обидвома світами, вот щось некая така езотерика. Так? Тоже некая алхимия, что первые научились золото вырабатывать из неких просто причем.
Но алхимия это не тамплиерская Я легенда. маю на увазі та сутності. Так, да. І після знищення тамплієрів возникають які нові ордени, які претендують на переємність тамплієрів. Ну, ви згадали Масонова. І ще ось це проклятие Жака де Мале, яке здійснюється, що загинув папа, загинув король Мгм. Філіп і Так. Так. Але це якби тамплієри з будівництвом не так зв'язані. Що було характерного у тамплієрських побудовах, може ви пам'ятаєте? Тамплієри основне місце своєї землі. Це основне дві країни. Це Франція і Британія. Причому вся Британія. Оскільки є це Англійщина і Шкоція особливо. Гэта две основные краіны, але не толькі. Это больш-менш вся заходняя Европа. І тамплієрські побудови, яны называли їх храмами. Так? Паризький храм не застаўся толькі раён, які темпль називається Лондонський темпл, і район, і сам темпл стоїть в основі тамплиерских храмов ротонда. Круглая у плане збудована. Она может быть маленькая, она не обов'язково великая, она может быть маленькая. Гэта говорить про то, что ничего супольного с храмом Соломона насамрэч немає. Это знову накладання пластов легенд. Бо круглая у плане гэта церква труны Ісусової. І вона круглая у плане в Єрусалимі. Тамплієрські храми, які зовуть себе храмами Соломоновими, вони круглі. У храмі Соломона не було ротонду. Бачимо, що ці легенди змішуються у середньовіччя від самого початку. Храм грубо Господній круглий. Так, храм Соломона круглым ніколи не був. Ну, вы поглядите, що я вам буду малювати, і все, не Бог намалюю, бо це вельми відомий, який тепер міркується план храму Соломона. Ми не ведаємо, який він був. Не тільки не ведаємо, який він був, особливо мусульманські науковці стверджують, що його Богу ніколи не було. Що це все цілком фікція. Чи за все він був? Безумовно, Флавій же, Іосиф Флавій писав. Ну так. Ну, він писав про другий храм. Про других. Конечно, другі храм був, і від його частка прибудована пізніше, саме опошня засталася до гэтага. Ну, згадувати других храмів. Перший храм Соломона, калі ён ёсць, он десь у глибині храмової гори, де нельга копати. Де бесконцыя хады некія нарытыя, у нас няма навуковых пацверджанняў про тое, што гэты храм зусім увогуле калі-небудзь быў. Няма, у нас ёсць толькі меркаванне. Меркаванняў вельмі много, але вот реально ёсць там вот, цяпер ведаеце, якая ўжо там гадоў можа 10, можа 12, адбываецца такая праца, она не новая, это зусім новое слово в археологии, ранее такого не было, там сапраўды копать нельга. А копать хочется, так, в Иерусалиме. И там что, одиное, что дозволено, это коли вот, ну, там как бы смецце вот гэтае такое, якое там вот, такое все, его можно брать. И была распрацаваная технология промывать, водой промывать гэтые смецце. І туди просто їдуть з волонтерами з усіх країн люди, цілий круглий год розписано, це от кожен може до цієї програми долучитися. І от це white-sifting, воно називається, це льготне просеювання. І за ці годи, там от ви можете, там, наприклад, поїхати на 2 тижні, і за 2 тижні там от просеювати, особливо там нічого цікавого не просеять. Але за ці 12 років якраз самі головні свідчення некого існування на тим місці чогось, да, старейшого на шмат за то, що ми ведаємо, це менавіта з цього висівцінга, з цього просеювання. Це некие, звичайно, невеликі дробні речі, це
ад якіх-небудзь статуэтак і манетак, а і да астраконаў з надпісамі. І што самае цікавае, што Ассирийская монета, указывающая дату самае цікавае, основания храма. на сирийских монетах не писали дату. Но они определили, Ось, какой эры, якого какого короля. года, Так. якого короля. І таким чином, гэта там вельмі цікавыя рэчы адкопваюцца. І це, звичайно, волонтери. Тобто, звичайно, от керує цим процесом там пара-тройка археологів, а працюють просто от люди з усього світу, переважно американці і європейці. Просто от, це долучитися любий може, справді, до этого. Ви можете, от, коли там от так от корисно провести там вакації, ну, але це волонтерська праця, тому що за її немагчыма платити. Там є якраз проблема в тим, що платити нема кому, а працю робити треба. І люди просто їдуть за свої гроші, і там хто може, хто там кілька днів, хто 2 тижні посидить, попросеює, там навчить, і часом, ну, вельми, просто історичне відкриття там робиться на цьому відсутку. Тобто це така вельми цікава річ, королевство. Флаг Швейцарии такой же, как на флаге Швейцарии крест, такой же, как был у тамплиеров крест. И Швейцария банковской страной, и возможно, что храм Соломона был крестообразным. Ні, храм Соломона він не мог бути, якби там, він був трьохчасний. От коли будувався другий храм, він знову-таки будувався по аналогії з храмом Соломона. Він був трьохчасний, а він був не просто трьохчасний, він ще, знову-таки, от ця антропоморфність, яка у ній промальовується, от є от в цей уявний храм Соломона, скажімо, він повторений фігурою, ну це ми з вами зовсім зараз заліземо, коли от у цьому, ладно, не буду сказати усім. Но флаг Швейцарии совпадает с крестом, который носили тамплиеры. Равные сторонний крест. Ну, ні, у їх кілька було різних крижов. Ну, все зрозуміло. У них була одна печатка про усі стагодці, от кілька вони були, вот эти 2 вершники на одному коні. А крыж был это простокутный крыж, але на самых ранних гравюрах ён больш падобны на тое, што потым стало мальтыйскім крыжам, які звужаецца ўнутры. Але магчыма, тут я не лепш спачатку не было ніякіх. Чому і масони ось претендують на те, що вони переємники, що вони виглядають білі, скорони там, як по-білоруську, передники, фартушки. Так. Так. Так ось ми вертаємося до того будівництва, з якого ми ніяк не вийти. Про те, що от ми згадали, що було біблійні громадні лічби коней, конників і навіть збудовані городи для колясниць і вершників. Ёсць гэта у тэксце, і у Мегідо, раскопах у Мегідо былі знойдзеныя парэшткі стайняў дзесьці на 400-500 коней, 500 коней. Вельмі вялікія. Мегідо это так само. Юдея, это откуль Армагеддон, так? Гора Мегідо, Армагеддон. Бачите, трансформовалася так само у свідомості в Армагеддон, конец света и все остальные штуки. Мегидо — это реальное место, и там вельми добрые раскопы ведутся. Яшчэ, што мы ведаем з Бібліі про Соломона, то, што ягоная дзяржава мела 12, была подзелена на 12 частак, але это былі нероўныя часткі. У яго сярод, і вот гэта таксама вельмі важнае, вот тое, вот, як я вже сказала, здесь і так вот зачапілі, што тое, што распалася дзяржава на 2, віна ў гэтым Соломона складаецца, вельмі дакладна на Соломону складаецца, можна нават гэта пачытаць, у тым, што ён робіць Юду прывілеяваным. Юда прывілеяванае племя сярод 12, і ён як бы адштурхнуў 10 племенов. А расклад Израиль-Юдея вельми простый. 10 племенов — это Израиль, и 2 племени —
Юда и Беньямин – это Юдея. И вот гэтыя 10 племёнаў израильские, что яны адыходзяць, яны аддзяляюцца праз тое, што Саламон вот такую вот прывілею даў Юду. Ну і потым гэтыя 10 племёнаў трацяцца. Нам трэба вельмі хутка паглядзець. Вот паглядзіце, калі ласка, вот у першай кнізе каралёўства, ці ў трэцяе царство, кого што. Вот проверим это, по-моему, 11 раздел, 30-34 верши. Перший. Вот, у вас будет первое королевство. Вот так. Какой еще раз? 11, 30, 34. Ахия где был про одежду. Нет, там не про вопратку, там про у вас это будет, видать, третье царство. Ну вот, взял Ахия новую одежду, которая была на нем, и разодрал ее на 12 частей. И сказал Иеровоаму: возьми себе 10 частей, ибо так говорит Господь Бог Израиля. Вот я исторгаю царство из руки Соломоновой и даю тебе 10 колен. А одно колено останется за ним ради раба моего Давида и ради города Иерусалима, который я избрал из всех колен Израиля. Это за то, что они оставили меня и стали поклоняться Астарте, божеству Сидонскому, и Хамосу, богу Моавитскому, и Михому, богу Аммонитскому, и не пошли путями моими, чтобы делать угодное перед очами моими, и соблюдать уставы мои, и заповеди мои, подобно Давиду, отцу его. Вот бачимо вынік якби політики Соломона, тое, что вот это 10 племенов отделяются и поклоняются розным богам. Откуль берется поклонение розным богам, это так само ускладається эта вина на Соломона. Поглядите, вот мы зараз сказали весь этот час про то, який он там был супер самый лепший, але ён оказался и виноватым во всех самых негативных наступствах и историчных, и религийных у тым ліку. Откуль взялись ягоные? Ну, ён на старости год для жонок побудовал храмы для розных их богинь. Бо жонки были из разных мест, и они поклонялись іншим богам. И вот ён пошел, ну, скажем так, на поводу своих жонок, и он стал разом с ними поклоняться іншим богам, и это вельмі было уразрез с тем, что заповедал ему Бог. Слушно. И вот мы сапраўды вот з гэтага з ягоных 700 жонок и 300 наложниц вынікае тое, што вось ён развёў рэлігійную талерантнасць, якая прывяла да палітычнага распаду. Не скажу, что университете необоснованный либерализм. Вось. Бо гэта вельмі важна, таму што вот мы калі пачалі казаць пра гэтых жонак, вот вы адразу кажаце, што там ёсць это, што ён вельмі любіў жанчын. Якби ён не любіў жанчын, і лічба нерэальная. Павінна мець на ўвазе, што лічба нерэальная, просто вельмі вялікі варыянт. Але што ляжыць в аснове вялікай колькасці жонак? Дзеля чаго у караля мусіць быць много жонак? Яму трэба, наверное, было по палітычным мотивам браць жонак. Конечно. Мотив політичний який? Ну, это династичні шлюби, які роблять мір поміж державами, які створюють з часом імперії, об'єдновують держави або тримають їх у паритеті. Ну, хтось воює, а він жениться. Династичні шлюби – це стандарт старожитного світу. Мы ведаем так само гэтага з егіпетскай традыцыі пра вельмі вялікую колькасць жонак у гарэме. Реально. Там, дзе сапраўды там магло быць там пару сотень. Бо дзяржавы, гарады-дзяржавы, іх многа, яны маленькія, і яны ахвотна аддаюць сваіх прынцэс у жонкі якому-небудзь магутнаму уладару вялікай дзяржавы.
Гэта як бы і для гэтай маленькай дзяржавы гэта вельмі выгодна, і для вялікай дзяржавы это вельмі выгодна, таму што таксама ён адразу атрымлівае такую васальную краіну. Взятка в виде женщины. Праз гэты дынастычны шлюб. То есть гэта сапраўды і вот тое, што мы маем гісторыю пра тое, што много жонак, это зноў гаворыць перш-наперш пра дыпламатыю Саламона і пра тое, што ў яго была імперыя, маецца на ўвазе, альбо былі вельмі добрыя стасункі з суседнімі дзяржавамі. Вот адсюль вялікая колькасць жонак. Таму што у любым выпадку столькі жонак, які бы ён не быў, як бы ён іх не любіў, яму столькі жонак не пацягнуцца. Это сапраўды дынастычныя шлюбы дзеля таго, каб утрымліваць палітычныя стасункі з іншымі дзяржавамі. То есть гэта вельмі важна. И тогда можно жить без войны. Там писали, Так. что 40 год без войны. Так. От за 40 год згадалі, зноў такі лічба ў нас проста. Саламон быў 40 гадоў каралём. Ён праўладарыў 40 гадоў, і 40 гадоў гэта зноў такі это вельмі важная сімвалічная лічба, якая азначае вот гэтую споўненасць нейкай вялікай падрыхтоўкі. Да? Так вот, сюды вяртаемся. Трэба якби і то, і то, і то. У Саламона, вот тое, што мы казалі пра тытул, я казала, што адзін тытул быў, но яно тады, відаць, звязана з багаццем, яшчэ можа быць пячаткай звяжацца. Ладно, давайте з жонак на жанчыну, самую вядомую, каралеву Шэпскую. Да, першая кніга каралёў 10-10. Прачытаем, калі ласка. Давали на царю 120 талентов золота и вельми шмат. Раней трошку, каб было зразумела, пра каго гаворка. Царица Саба. Ну, вот как бы, где она пачынаецца? Спочатку, Мгм. а я почем 10-10. Мгм. Царица Сабы, почувши про славу Соломона, гонорами Господа, прибыла переконаться у его мудрости. Мгм. И вошла она в Иерусалим с великой свитой и богатством, с верблюдами и князей духмяности, великое множество золота и каштовные камни. Прибыла она до Соломона и говорила с ним про все, что имела она в своем сердце. И Соломон растлумачил ей все, что она ему казала. И не было слова, якое было бы неведомым царю, и на что он не мог отказать ему. А царица Сабы, бачачи великую мудрость Соломона, и дом, який он збудовал, и богатство справа его стало, и домы послугачев, и рад помощников, и ордений их, и черников, и целеспаление, який он складал Господу у святыни, была в захоплении. Мгм. И сказала царю: правдивой была твоя говорка, якую я чул у земли своей, про справы твою, про мудрость твою. Я не верила тем, кто рассказывал мне про это, покуда сама не пришла и не убачила очами своими, и не переконалась, что навод половый не сказали мне: большая твоя мудрость и богатство, чем тая слава, про якую я чул. Мгм. Частные люди твои, частные послугачи твои, ты, які стоять завсюди перед тобою і чують мудрость твою. Хай буде добрословенний Господь, Бог твой, якому сподобався ти і який посадив тебе на посад Израиля, тому що він любить, що буде любить Господь Израиль вечно. І він поставив себе царом, как ты чинил суд и справедливость. Віддала я на царю 120 талентов золота и вельми шмат духмяности и каштовных каменев. И не было николи более подаровано вострых духмяных приправ, чем подаровала царица Сабы царю Соломону. Але корабли Герама, те, які привозили з Сафира золото, так само привозили з Афира вельми много Ну, это уже іншее, так? Это уже Герам. Это той самий тирський король, який давав дерева на побудову храму. Який якраз увійшов у ці легенди, ми так трохи не договорили. Ну вот там дали, царь Соломон дал царице Сабы все, что она хотела и просила у его. Звыш того, чим он одарил ее с царской щедростью.
Повернулась Ялина и пошла у землю свою со своим слугачем. Вот глядите, вот вся история, так? То есть, правда, история такая, что королева некая, пусть там она у еврейской Библии, Шебская, королева Шебы, дочулася про вот велич, богатие и мудрость, и она была величная, богатая и мудрая, да? Вот что видать, что чем она зацікавилася. Она приехала с велизарным богатством, значит, она так само богатая, и она потребовала от его мудрости, она задавала ему питание, значит, она могла выпробовать его на мудрость. Значит, она была такая самая, богатая и мудрая, и она вот почула, что некий такий есть, пошла его проверить, и переконалась, и навернулась, и поехала назад наверненная. Вот вся история. Что з этой истории перетворилось у легендах, у постбиблейский час? Это то, что она просто робится одним из центральных персонажей на вот этих, можно сказать, угле некоторых традиций. Хутчэй за все, гэта гаворка ідзе пра Саву. Сава. Гэта народ, ці конгломерат народу, конгломерат племёнаў вакол Чырвонага мора. По обидва боки. На арабский бок это Йемен. Теперь война страшная бушуе. На африканский бок это Сомали, Эритрея и Эфиопия. Особливо Эфиопия. Уявляете себе, так? Гэта паўднёвая часть, паўднёвыя берагі Чырвонага мора. Тое Чырвонае море, якое з Египтом не звязанае. Это Чырвонае море. Это вот гэты народ. Это сапраўды старажытная цывілізацыя, але асабліва гэтая легенда, ну, она шмат дзе развілася. Яна вельмі моцна развілася у арабскай традыцыі, в арабскіх легендах. В арабских легендах там просто этой истории про эту королеву Савы. У яе імені нема. Значит, у яе нема, она просто королева Савы. И она з'является до Соломона, и там просто гэтыя легенды нагрувашчваюцца одна на одной, и она там была джиншей, и у яе были там эти мохнатые птушиные ноги. Памятаете? Да. Что зрабіў Соломон? Зеркальный пол. Шкляные и рыбки там плавали. И выта вода. Что она мусила приподнять свою сукенку, и все побачили, кто она насамрэч. Да? Вот, значит, в этих легендах Соломон ставит ее на место. А либо дай самая цікавая легенда это эфиопская. Потому что вот у эфиопской традиции, она дагэтуль эта традиция захоўваецца. Это так само, видать, вы это чули? Так. Чули, так? И она... Будто она народила дитя. И она народила сына Менелика. И ён, якби, почав эфіопський род. Это одно, але ён не хутчэй не народ был, але вот простое, что она вернулась на Радзіму, народила Менелика. Менелик поехал до бацькі потым. Это все повинно было цягам, это за 40 годов это можно поспеть, да? Был долго с бацькам и вывез з Иерусалиму у Эфиопию. Кого? Патріархат там же хоче вспоминати. Нет. И он конкретную речь вывозит. Он Короче, завет. Куфра заповету. И это эфиопская легенда. Яна, это вот, як мы, коли про Куфр с вами казали, мы казали, як его там шукают по всем свете, як это вот, але библейный фактор, той, что Куфр грає основную релігійную роль у тим ліку в будові храма. Храм будується фактично вокруг этого Куфра. Після Вавилону Куфр пропадає. І він більше ніколи не згадується. От він під час завойови обіцяної землі, під час завойови Ханаану, він відіграє центральну роль. Це якби головний релігійний культовий об'єкт. Потім це все вінчається з будовою храму, для того, як він заховувався.
І тоді ось все, і він пропадає, бо його нема. І якби, ну, меркаванні можуть бути самі різні, що з ним було. Етіопи вельми добре ведають, що з ним було. Він просто відправився в Етіопію, і він став центром держави Аксум, яка десь ось 3000 років фактично існувала. І эта держава, вот что вот вы, коли кажется про нематериальное, что он привез из Иерусалима, он привез религию. Потому что вся эта Аксумская держава была юдаистичною, это был принятый юдаизм як релігія, а потім вона трансформувалася у християнство. І тепер у Етіопії християнство, але такое вельми свого кшталту, і знов-таки центральний об'єкт цієї релігії – це куфр заповіту, який заховується ось у одній конкретній церкві, якою глядить один святар, і туди заборонений доступ усім чужим людям. Так що, як провірити в це нельзя, єдине, що опошнє дослідження, це коли приїхав, про скрати поговорив з черговим наглядчиком, хто-небудь там з заходнього світу. Праз 3 роки приїхав, а там уже новий наглядчик. А що зробилося зі старим наглядчиком, а він помер. І потім приїжджає праз деякий час, а там знову новий наглядчик. От якби зауважено, що вони вельми коротко живуть, і вони це самі підтверджують. Що це сама велика пошана стати наглядчиком. От він живе один, ізольовано, йому їжу приносять, туди ніхто не ходить, а модель цього куфра носиться вже по городах у свята. На релігійних процесіях, так? Але він сам живе вельми коротко, що так само от меркаванне, що от він як був некий там, от щось випромінював, коли завойовували землю, так він щось там стоїть і випромінює, і забиває цих своїх наглядчиків, оховників. От все. Тобто більше ми нічого не ведаємо, але він догетуль запродує центр етіопської релігійної традиції. Тільки що вона була на початку юдаїстична, а тепер вона християнська, так вона себе називає. Але це був юдаїзм специфічний, і тепер є вельми специфічне християнство. Так воно, от етіопське, воно відрізняється від усіх інших. І от там якраз засновальник всього, це Менелит, син королеви Шепської і короля Соломона Єрусалимського. Це вот эта історія, так? Тоді, ну а з цими арабських легенд просто ми навіть їх не перелічимо, так, що з ними відбувається. З печаткою, так, у нас одне, що залишилося, так? З печаткою. Откуда у нас береться печатка? Що і нас... Пісні, пісні, там прикладі, як печатку до грудей. Так, але там... Это можно взять за такую основу, але что это за печатка? Или кому-то идет про альбо перстенок Соломона, альбо печатка Соломона, это то же самое. Это перстенок-печатка. Щоб говорити одразу про поздній час, бо старі печатки, звичайно, не перстенки, а не тільки печатки, ось, які якраз як у пісню на грудях носяться. Перстенок и печатка у песни разведены, это разные речи. Перстенок и печатка уже у середньовіччя зведены в одно. А что на этой печатке? И это пройдет. Это вот зорка Давида, что мы теперь называем, так? Да, ну, патрубутники, коли хочется. Так, это шестикутник. Это шестикутник, и вот навод текст некий, что все пройдет, нібито. Эта легенда, она возникает видать, у першому столітті, тому що вона, як без згадки на її є, і не Соломонова. Вона не зв'язана з Соломоном, але от перстенок, який уладарить, дає владу над різними світами. Про це говорка йде у першому столітті. А у мусульманском часе возникає вельми тривалая оговорка про виновіта термін печатка Соломона, як шестикутник, шестикутна зорочка. І вона була виявою на дні, на перевернутому дні
кубков, з яких пили мусульмане. А у израильской традиции она, видать, возникает ранее, но вот исследование теперешнее говорит, что это еще домусульманское. Ну, як би тут сказати, домусульманське, це мусульманського часу я не беруся, тому що я тим не займалася. Але гэта вот, і вот гэта, вона тільки тоді возникає, то, що зоветься зорка Давіда. То, що тепер ми бачимо на гербі Ізраїля, і бачимо, вот, що там, скажем, у масоретських книгах, вот той самий Ленінградський кодекс, він упригожений этой шестикутной зорочкой. А ранее її нема. У казках ёсць угадванне, калі сасуды, дзе там каралі джынаў, і яны былі схаваны ў гэтых сасудах, то яны былі запечатаны печаткай Саламона. Там і трэба было злаваць яе, і тады джын мог выйсці, а калі там стаяла гэта печатка, ён не мог выйсці. І пры тым, што гэтая печатка мела два бакі, адзін бок кіраваў добрымі духами, а другі злими духами. Як би керував гэтым і добром і злом. Сама гэта печатка Соломона. І духи йому повиновалися. Ёсць асобныя легенды, так, вот про демона Асмадея, які быў скраў гэтую печатку, забраў сабе гэтую печатку і 40 дзён кіраваў уладараннями Соломона. Тому що той, хто має гэтую печатку, той кірує. Вона дає неку вельмі вялікую силу. І яна ж потім, от гэтая легенда з Асмадеєм, она потім в інших варіантах була вот тим, що вже потім дійшло до Геродота, що ён кинув у мора гэты перстёнок з этой печаткой, а тады яго проколтнула вялікая рыбіна, і гэтую рыбіну злавіў нейкі рыбак і прынёс у палац. І калі для Соломона разрэзалі гэтую рыбіну, у ёй якраз эта печатка і была. Это не в Библии? Не, абсолютно не в Библии. Библию вы ж поглядели, гэта нашмат пазнейшае. І вот гэтую легенду рассказывае Геродот про Поликрата, про кіраўніка Самоса, короля Самоса. И вот это вот Поликрат, это вот то, что я кажу, титул может быть, вот Поликрат, это может быть не именем, а титулом, как раз таки. И Поликрат это может быть неким вельми поздним титулом Соломона, як бы вось, это усеуладный, так, многоуладный. Только что Геродот это переносит на Самос, а тады Шиллер піша вельмі прыгожую баладу про Поликратовый перстёнок, і ў нашу традыцыю ўжо ўваходзіць Геродотовы Поликратовый перстёнок, але гэта насамрэч это Соломоновы. Это вот дзеля чаго я зараз вот эту книжку ведаеце, не? Одна з самых прыгожых, мусіць, кніжак наших. Гэта ж балады Шиллера у перакладзе Юркі Гаўрука, і вот гэта самы Поликратовый перстёнок. І книжка вельмі прыгожая, она оформленная Поплавским. Правда, вот такая просто самого лепшего, вся с иллюстрациями. Если хотите, мы можем, она невеликая, можем коротенько прочитать эту историю. Вот, я вам погортайте, поглядите эту книгу, потому что, коли вы ее не ведаете, то, ну, добре ведать. Вельмі добрая книга. В сенсі не тексты вы знойдете, а книга як артефакт. Падняўся ён на дах палаца, каб з вышыні палюбавацца, зірнуць на сонечны Самос. Усё майму належыць трону, тыран хваліўся фараону. Прызнай, што мне спрыяе лёс. Вот так, багі табе спрыяюць. Тваю магутнасць адчуваюць усе суседзі-ўладары. Між іх ёсць вораг люты, тваёю сілай не сагнуты. Людское шчасце да пары. І толькі ён прамовіў гэта, прыйшоў задыханы з Мілета з вясёлай весткаю хадок. Рыхтуй ахвяры, цар ласкавы, і начало для большай славы лаўровы ў складзе вянок. Твой вораг самы небяспечны, знайшоў сабе прытулак вечны, сканаў пасечаны мячом. Цяпер ён пагражаць не будзе, вось галава яго на блюдзе, ляжыць прыкрытая плашчом. Уразіў іх трафей жахлівы, і вось сказаў: што ж ты шчаслівы, але парвецца шчасця ніць. Не кожны дзень багі ў гуморы, все караблі твае ў моры, і
іх бура можа патрапіць. І толькі ён сказаў, аж чуе, у захапленні лямантуе і мчыць к прыстані народ. У бляску славы ваяўнічай плыве з багатую здабычай, вяртаецца ў гавань флот. Здзівіўся фараон страшэнна. Слугуе лёс табе нядрэнна, жывеш пакуль што без пакут. Але бунтуюцца крыцяне, іх на самоз даўно ўжо цягне, не сёння-заўтра будуць тут. І толькі ён сказаў, спрычалаў, багам хваленне правучала за радасную навіну. Далася бура крыту ў знакі, патоплены яго ваякі. Ура, мы скончылі вайну. І госць з Егіпта разгубіўся. На бледным твары жах адбіўся. Мой дружа, гэта не здарма. Багоў зайздрослівая сіла шчасліўцаў многіх падкасіла, нязменнай радасці няма. Мне гэтак жа спрыяла неба, жылося так, што лепш не трэба, ніхто мне шчасця не муціў. І всё ж я дачакаўся згубы. Памёр мой сын, наследнік любы. Я сынам долг свой аплаціў. Не хочаш мець пакут балесных, прасі кіраўнікоў нябесных, каб трошкі ліха дадалі, бо той, хто ўзвышаны багамі, асыпаны іхнімі дарамі, жыве нядоўга на зямлі. Калі ж багі табе адмовяць і ласку шчодрую адновяць, сам на сябе пакліч бяду. Вазьмі свой скарб найдаражэйшы, той, што з усіх табе мілейшы, і ў мора кінь, шпурні ў ваду. Ёсць перстень у мяне цудоўны, сказаў тыран трывогі поўны. Гнявіць багоў я б не хацеў, каб за спагаду разлічыцца, я з ім гатовы разлучыцца. І ў мора перстень паляцеў. Мінула ноч. Назаўтра рана прыйшоў да гордага тырана з вялізнай ношаю рыбак. О, цар, злавіў я рыбу сёння, ледзь выцягнуў яе з прадоння, прымі маю пашаны знак. Разрэзаў рыбу кухар жвава і дзіву даўся. Сонце ява, прыбег да ўладара ў пакой. Карміцель нашай абаронцы, зірні, шчаслівы ты бясконца, знайшоў я ў рыбе перстень твой. Госць адхінуўся з дзікім жахам. Твае набыткі пойдуць прахам. Багі табе рыхтуюць скон. Чым тут з табою разам гінуць, лепш гэты дом хутчэй пакінуць. І прэч адплыў сам сваём. Вот паглядзіце кніжку. Це такая ўжо поўная гісторыя, але гэта вельмі вядомая балада Шылера. Яна ўжо па матывах Герадота, які ў сваю чаргу па матывах легенды Саламона. Гэта фактычна як было таксама та Саламонавая гісторыя. Вось, і так што вось бачыце, колькі мы, што ў нас яшчэ засталося. Всё мы паглядзелі. Там про масонов еще шмат, я там... Ну давайте про масонов яшчэ Там трошки. Соломон не головный герой. Там галоўны не Саламон. Там галоўны хто? Хирам. Там галоўны Хірам, які у нас у Бібліі, це біблійний персонаж. Там було два Хирама. Так. Хирам, який цар, який досилав, Цар, який досилав. і Хирам, який будував власне храм. Так. Угу. Ось, і Хирам гэта ведаў некую таямніцу, за што і, скажем так, быў забіты. Угу. Частка ось гэтых муляраў, якія удзельнічалі ў будаўніцтве, хацелі 15, называецца чалавек, хацелі даведацца гэтую таямніцу, але потым 12 спалохалася, засталіся 3. Яны падкароўлілі Хірама, кожны каньер пытаўся ўцекчы ў адны вароты, кожны нанёс яму па ўдары, і ён памірае. Яны хаваюць недзе яго цела, знайсці яго не могуць. І вось тады выступае Саламон. Ён дае загад астатнім мулярам раздзеліцца на 3 нейкія там каманды, каб яны шукалі вось гэтае, ці яго самого, ці цела. Таму што яны не ведаюць, што з ім здарылася. А вось першыя церпяць няўдачу, нічого не знайшлі, другія знаходзяць нейкі вось кусцік акацыі, які пазначае, што нешта тут было закапанае, але зноўку нічога не знаходзіцца. Не, знаходзіць, што цела было магіла.
Ось. І третя група знаходиться з цих самих забойців, які повні жаху там з того, що вони творили, сиділи, лементували, мікротачори. Ось. І ну, масонстве лишится, что ось покуль тое самое заповедное, ну, ці то слово, ці то некая таємниця страшна, треба створити нечто замість яе і притримуватися ось этой такой подставной таємниці. Субституции, подмены, так. Так само, это одна з основних історій відомих масонських. Ну, є так само, там і Соломон. Ну і храм, відповідно, і будується, ну, биться відповідно храму Соломона. Ось це дві колони, баз і Яким по неких продках ці Соломона, що ось. І усі ритуали, у принципі, це повторення ось в этой лесу хірама. То есть, ну, таки все идея на легендах. Так. И вот им эти легенды обрастают своими легендами. Там, як скажем, Рослинские две колонны майстра и челядника. Пам'ятаєте, так? Челядник зробив саму пригожую колонну, яку тільки можна було зробити, поки майстер їздив по світі і шукав секрет найлепшої колонни. І він зробив найлепшу колонну, а тоді челядник путінько зробив на шмат лепшую. І він його забив, ці осляпив. Ну, є вельми цікава ось теорія одна, ну така максимально доближена до наукового дискурсу, що ну, пытались установить эту особу, кто такой был Хирам. И есть версия, что это один из египетских фараонов, господарного ім'я, Сенетра, ну, ось переходного періоду поміж там Середнім царством і новим, коли ці Гіксоси були. Ось, тому що на мумії этого фараона три рани. Это одна мумія, яка відома, що фараон помер лісою смертю, він був забитий. Ось, ну і вельми там такі асоціації є. Але тоді не зрозуміло, хто був йому Соломон, коли це було у Єгипті. Ну так, і чому єгипетський король будує храм в горному Єрусалимі. Невідомо де. Ну там якби свої легенди на це так само є, які тлумачать, чого домагався сам Хирам. Ну, давайте мы будем подводить рысы, потому что тут это сопроводимые легенды можно нести еще вельми довго, нам уже пора скончать. Что мы зрозуміли з этого всего, что тычется песни? Не здарма Соломону згадується, тому він отримується головним. Бачимо, що справді Соломон – це надзвичайний персонаж. Це персонаж, який вельми моцно зв'язаний не тільки з владою і багаттям, але ще і з мудростю, з духовністю. Во всіх цих історіях ніякої пригожості немає, пригожость вже тільки тут виникає, так, у пісню. Але ця пригожость знову сядає в огульну картину. Це некий ось образ наймудрейшого, може, як це сказати, того, хто досягнув найбільшого чоловіка, той, хто саме духовно розкритий, так би мовити, у якого є, який розуміє, що відбувається у світі, у його є розуміння, і у його є підтримка, і у його є бачення сутності речей. И для песни это важно, потому что песня, вот мы будем подводить выники в наступный раз, сапраўды каханне это не просто вот пригода, да, а это сапраўды сутнасць жыцця. Это як бы галоўная мудрасць жыцця. Это галоўны сакрэт жыцця, вот это хірамавы, калі хочаце. І вот яна, па сутнасці, вот, калі мы гэта выносім на Соломона, то мы, и когда мы спробуем привязать все, что мы вот выучили про Соломона до песни,
Просто это все переносим, вот все, что мы бачим тут, переносим в эту плоскость кахання. Просто что тут есть легенды нашмат позднейшие, да, вот это есть у нас эта печатка, и это все, и королева, это нашмат позднейшие легенды. Так, але тим не менш, вот это образ того, хто тримає мудрость світу і керує мудростю світу, і керує розними світами, от це все перекладається на кохання. З той, хто от, чиєю мудростю є кохання, і хто спастиг таємниці і сутності життя, і до цієї таємниці сутності життя є кохання, проекція глухка. От що це за кохання, це так само про це текст. Так, і тому сапраўды тое, што ён Саламон, гэта вельмі важна. Это нам просто, это нам вельмі шмат што мяняе. Як памятаем, калі мы з вами казали, скажем, вот, про сумерскую эратычную традыцыю, вы з яе вынесли, што яна сакральная, што каханне сакральнае, што это боская з'ява. Вот з таго, што там Саламон галоўны герой мужчынскі, мы выносім таксама тое, што каханне гэта ёсць асноўная мудрость. И что вот и это вот то, что володать этой мудростью, это прости до кахания. Володать каханием это быть этой мудростью. По великим рахунку здесь. Ну и это мы так вот, коли мы спрощенно подсумуем, что мы вот сегодня выучили, то мы так на этом и закончим. Значит, наступный раз у нас опошли. Значит, наступный раз мы будем все подсумовывать и коли ласка. Зноў-таки яшчэ раз прачытайце, паглядзіце, якія застануцца ў вас пытанні, што застанецца не... Потому што мы пагаварылі пра вельмі мала што. Ну, вот нават сёння збіраліся яшчэ і пра горад, і пра Иерусалим, да? Но можем это наступны раз, трошку, потому что это не такая великая гаворка, как Соломон, да? Не такая, не настолько концептуальная. Але ну, все, што яшчэ застанецца ў гэтай песні, песня не зразумела, як у самім тэксце, так і ось у інтерпретації тексту. Скажімо, то, з чого ми починали. Ми вернемося туди, откуда ми починали знову, і от спробуємо це все зв'язати. Тому що вже, ну що, нікуди ми не зробимо, у нас тільки одна зустріча, і ми вже є от. Які зможемо хвости позав'язувати. Тому так само от поглядіться, які хвости треба зав'язати. Бо це у нас хвостов не зав'язаного, більше, ніж зав'язаного на шмат засталося. І тому нам треба бути просто вже все саме важне. Ну, тоді все, дякую.